Tapi ngat ureuëng Aceh watée ka trok bak sagoe, nyan selesaikan masalah ngon cara teumeunak. Jak umum jih meunan. Kana pakon lôn peugah meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat kepada syedara-syedara lôn mandum. Yang pertama, yang hadir dalam pertemuan uroe nyoe. Yang kedua, saudara-saudara yang menyaksikan video nyoe, lôn ucapkan selamat. Mudah-mudahan senantiasa geubri rahmat di Allah Subhanahu wa Taala. Bak uroe nyoe lôn nak peugah lam video nyoe tentang informasi yang berkembang le uroe nyoe. Berita yang cukup semarak uroe nyoe. Yang lôn nak peugah adalah larangan teumeunak dalam agama. Dan ada sembilan bahasa indah di dalam Al-Quranul Karim. Jadi teumeunak uroe nyoe ka tren, ka meu-eu. Seolah-olah teumeunak uroe nyoe ka jeuet keu saboh bahasa yang dipelihara. Teumeunak, haba kuto, haba cabul, uroe nyoe nyan ka jeuet keu bisnis. Teuleupah peue nyan haleue peue hareuem. Nyan nangkeuh ka troh lagée geupeugah Rasulullah sallam, bahwa bak akhé zaman ureuëng imita péng hana lé ipiléh nyang teuh haleue nyang teuh nyang hareuem. Jadi nyoe kheueh nyang lôn peugah bacut seuraih uroe nyoe teuntang huköm nyang beukeunaan deungon teumeunak. Kareuna teumeunak uroe nyoe ka jipeugah keu bisnis. Bisnis nyang ka jipeubloe bak TikTok. Jipeubloe meulalui video. Dan lewat TikTok, lewat video akan menghasilkan uang. Mencari rezeki yang tidak layak dalam pandangan agama. Meunan cit keupada syedara-syedara lôn nyang uroe nyoe na akun, nyang uroe nyoe na channel, nyang uroe nyoe na syuting video. Dan sebaik jih, harapan lôn tuan, video-video nyang beukeunaan deungon teumeunak, deungon haba cabul, deungon haba kuto, deungon mencaci maki ureuëng laén, nyoe sebaiknya peureulée neutinjau keumbali. Peu kheueh nyan haleue lam pandangan agama atawa hareuem lam pandangan agama? Sabab óh maté geutanyoe siman singoh, nyang peutama geutanyong di Allah, umu nyang ka geubri di Allah, peue 50 thon, peue 60 thon atawa leubeh geulakée peutanggongjawaban di Allah. Nyang keudua, nyang geulakée peutanggongjawaban di Allah bak geutanyoe adalah masa muda pat tapakék. Nyang keulhée, harta pat tacok. Nyang keupeuet, harta nyan ho taba. Meunyoe tacok harta, harta yang kita dapatkan dengan cara-cara yang haram, pakriban tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah teuma teungoh bak uroe kiamat. Dan takalon nyang sangat menyedihkan, bahwa penggemar video, penggemar TikTok nyang na teumeunak nyoe luar biasa. Luar biasa penontonnya dan luar biasa komentarnya. Ya, padahal seharus jih kehidupan nyoe taalihkan untuk bisa memahami Islam dengan gét. Tapi meunyoe na ceuramah-ceuramah agama, na teungku-teungku nyang geubaca ayat Al-Quran, na geubaca hadis-hadis, na geusampaikan pemahaman-pemahaman sahabat, geuajak untuk kembali kepada pemahaman-pemahaman yang benar sesuai dengan ka geuajarkan lé ulama-ulama salaf, lé ulama-ulama yang bermazhab. Nyoe hana penonton, nyoe hana ureuëng galak ai. Jadi nyoe kheueh fenomena yang uroe nyoe terjadi dalam kehidupan masyarakat Aceh. Dan teumeunak kadang-kadang peureulée, tapi meunurot teumpat. Jadi kon setiap teumpat teumeunak. Haba-haba mayang pih teumeunak cit. Dan tabiat ureuëng Aceh lagée nyan. Tabiat ureuëng Aceh watée ka trok bak sagoe, nyan selesaikan masalah ngon cara teumeunak. Jak umum jih meunan. Kana pakon lôn peugah meunan. Ureuëng watée ka troh bak sagoe nyan iteubiet tabiat asli. Jadi, ma'asyiral muslimin, jadi tabiat asli, meunyoe tabiat asli kuat teumeunak, ka teumeunak. Meunyoe tabiat asli hana kuat teumeunak, hana teumeunak. Nyang peureulée taingat na saboh hadis Nabi bahwa ada dua anggota tubuh yang ada pada manusia, apabila nyan ék tapeuseulamat, geutanyoe seulamat dan uroe kiamat teuma singoh, uroe bangkét, Allah akan geupeutamong lam syeuruga. Yang pertama adalah lidah, anggota tubuh yang diapit oleh rongga mulut, oleh dua rahang. Nyan apabila tajaga, ék tapeuseulamat, seulamat uroe kiamat. Yang kedua, apa yang diapit oleh dua pahaknya, yaitu kemaluannya. Jadi, barang siapa yang bisa menjaga kemaluan, tidak berzina, mudah-mudahan uroe kiamat akan geupeuseulamat lé Allah Subhanahu wa Taala. Takalon teuk, peunoh filsafat, peunoh arti filosofis. Nyoe takalon, pat geupeuduek lidah di Allah? Lidah sikrek. Geupeuduek lidah dikawal oleh dua geuraham, igoe yup, igoe ateueh. Oh nyan dikawal oleh dua bibir. Arti jih lidah nyoe bék hanjeuet suet beurangkaho jih. Oh taneuk suet lidah, meutheun ngon igoe. Oh taneuk suet lidah, meutheun ngon bibi. Jadi maka lidah han geubi suet beurangkaho di Allah Subhanahu wa Taala. Nyan arti filosofis. Kenapa kon? Lidah nyoe sangat berbahaya. Lidah nyoe leubeh keujam daripada pedang. Apabila wajah disayat pedang, mungkin ada harapan untuk sembuh. Tapi tatkala hati disayat oleh lidah, maka akibatnya sampai mati kadang han item puléh. Jadi nyoe keuh filsafat nyang peureulée tabaca. Makajih na budaya masyarakat tertentu bahwa sigohlom geupeugah haba, geuyue lieh bibi lé. Sigohlom geupeuteubiet narit. Sigohlom geupeugah haba, geuyue lieh bibi lé. Supaya apa kon? Supaya kita bisa berpikir lebih jernih. Jadi tidak sembarangan, tidak sembarangan bicara. Pakiban tentang lidah, pakiban tentang bibi. Ka lheueh geupeugah di Allah lam surah Al-Balad, bak ayat nyang ke-10. "Wa lisanan wa syafatain." Dua lisan dan dua bibir. "Wa hadainahun najdain." Diingatkan di Allah Subhanahu wa Taala, kamu telah menunjukkan kepadanya. Jadi nyan dum mulia tentang lidah, nyan dum mulia tentang bibir supaya manusia berhati-hati. Lam saboh hadis geupeugah Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Sibarang kasoe nyang beriman kepada Allah dan sibarang kasoe nyang beriman kepada uroe kiamat. Cuma na mungkin apabila droe teuh manusia merasa tidak beriman? Hana mungkin, setiap manusia beriman kepada Allah. Nyan mutlak wajib. Jadi meunyoe han tatem meuiman kepada Allah dengan iman yang sesungguhnya, han tatem peumurni akidah, nyan geupeugah di Allah ka jeuet bék lé duek lam bumoe Allah. Bék lé jieb ié nyang ka geupeutrön langét lé Allah Subhanahu wa Taala. Beriman kepada Allah. Sibarang kasoe nyang beriman kepada Allah wal yaumil akhir dan beriman kepada uroe kiamat, falyaqul khairan, geupeugah Nabi. Maka peugah nyang gét. Peugah nyang beutôi. Meunyoe hana haba nyang gét, meunyoe hana haba nyang beutôi, au liyasmut. Geuyue iem. Suara diam itu lebih indah. Nyan ban hadis nyang geupeugah lé Imam Bukhari dan Imam Muslim. Meunyoe ureuëng Arab geupeugah, "Salamatul insan," keuseulamatan sidroe manusia, "fi hifdzil lisan," bak ék geujaga, ék geupeutimang lidah. Pakon ureuëng geupeulara meureuboh? Meureuboh hana gét, bulée hana gét jih, badan pih ubeuet. Tapi pakon ureuëng galak keu meureuboh? Kana suara jih gét sagai. Kan gét lam puneung meunyoe bulée, badan gét lam puneung, gét lam pukeuh. Tapi ureuëng hana geupeulara, hana galak geupeulara. Kana pakon? Hana makna tapeulara. Karena hana suara. Jadi indahnya manusia itu karena suaranya indah. Karena bahasanya gét. Makanya dalam Al-Quran geupeugah, Na 9 boh ucapan lam Al-Quran supaya geutanyoe bisa menggunakan bahasa yang indah. Yang pertama geupeugah qaulun ma'rufun. Ucapan nyang gét, ucapan nyang baik. Malah geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala, qaulun ma'rufun. Ucapan yang bagus, wa maghfiratun, dan pemberian maaf, khairun min sadaqatin yatba'uha adza. Leubeh seunang geuh di Allah Subhanahu wa Taala daripada tajok seudeukah, kemudian ureuëng nyang teurimong seudeukah sakét até. Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, qaulan sadida. Ucapan yang tegas, ucapan yang benar. Qulil haq walau kana murran. Peugah nyang hak, peugah nyang benar, peugah nyang beutôi. Nyang keulhèe geubi isyarat di Allah, qaulan layyin. Qaulan layyinan. Jadi ucapan nyang geupeugah di Allah, ucapan geuh nyan beuleumah leumbot. Beuleumbot, beuleumah, beuseujuk, beunyaman. Watèe deungoe gob bèk sakét até. Kemudian qaulan mansura. Atau disebut juga qaulan maisura. Jadi ucapan yang mudah, yang mudah dicerna. Watèe peugah bak ureuëng mudah dicerna. Maka geutanyoe geuyue gunakan bahasa, geuyue peugah haba sesuai dengan ureuëng deungoe haba. Bèk geutanyoe eunteuk tapeugah haba dalam gampông dengan masyarakat yang tingkat pendidikan rendah, tagunakan istilah-istilah asing, sehingga membingungkan, susah bak geudeungoe. Kemudian yang kelima, qaulan balighan. Bahasa nyang tapeugah nyoe geupeugah qaulan, ucapan tutur kata yang membekas bak jiwa. Karena gét tapeugah, membekas bak jiwa peue nyang tapeugah nyan. Kemudian qaulan karim, qaulan karima, bahasa yang mulia. Kemudian qaulan saqilan. Juga geupeurintahkan di Allah Subhanahu wa Taala, bahasa nyang tapeugah nyan bahasa yang penuh dengan makna. Walaupun sikrek kalimat tapeugah meumakna. Untuk apa tapeugah haba meujeuem-jeuem, ureuëng hana jitu'oh cok keusimpulan, hana makna. Kemudian nyang keulapan nyang geupeugah ahsanul kalam, kalam nyang gét, kalam nyang mudah, kalam nyang bermanfaat, kalam nyang jeuet icok meukeusut lé gob. Kemudian nyang keusikureueng adalah qaulan azim. Qaulan azim nyoe keuh tapeugah haba bèk bak ucapan geutanyoe nyan iteubiet dosa besar. Maka kepada syedara-syedara lôn, ada kala nyang neupeugét video deungon menggunakan bahasa cabul, bahasa kuto, bahasa nyang hana sesuai dengan adat dan budaya ureuëng Aceh, bahasa nyang hana sesuai dengan agama, meunan cit kepada syedara-syedara lôn nyang peugét video. Jadi nyan bèk neupublikasi. Sebab apa mantong nyang tapeubuet, satu saat Allah akan mencabut ruh nyang na lam jiwa teuh dan geutanyoe akan teuleuntang kaku sebagai jenazah, sebagai mayat, dan di balik itu setelah dikebumikan, Allah akan minta pertanggungjawaban. Mudah-mudahan ada manfaat. Semoga jeuet tacok meukeusut dari nyang sampaikan nyoe. Meunoe keuh mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.